4-4 квадратметрде осы 9 баламен қазіргі уақытта енді бір кухняда тұрып жатырмыз. Он турнич август куны аяқ астынан апат айтып келмейді. Үйімізде от болып, аяқ астына отқа оранып, үйіміз жанып кетті. Енді қазіргі уақытта енді далада қалдық 9 баламен. Басымызда қиын жағдай болып жатыр. Басымызда үй жоқ, басымызда үй тіркелмеген. Уақытша тұрып жатқан баспанамыз еді осы. Балдардың ешқайсына әлі алып үлгерген жоқпыз. Киімдерінің бәрі сол өртеніп кетті. Оқулық құралдар да өртеніп кетті. Енді мектептен оқулықтар беріледі. Тек балдарды, документтерді сол алып шықтық қолымыздан келген. Қазіргі уақытта сол осы балдарға киім, азық-түліктей көмек болса, уақытша тұратын баспана болса. Сол кеше енді әкіммен де сөйлестім, әкімнен сұрағам, ол да енді іздестіріп жатырмыз деп, бірақ жоқ қазір квартира. Енді қаладан шығып тұр енді. Қаладан шыққанда балдардың уже сабағы жақындап қалды. Сендерге осы жерде лайықты да? Осы жерде. Балдардың үйренген неше жылдан бері оқып келе жатқан несі ол мектебі.